Oke guys, salam sehat. Jumpa lagi di Klontul Channel. Ini di hadapan saya sudah ada tang kombinasi terbaru dari Toho ya guys. Crimping Plier Pro dari Toho. Ada fungsi cutting wire, bolt cutter, dan wire stripper. Kupas kabel. Oke, langsung kita buka guys. Nah, ini dia guys. Keren abis ini guys. Ini sudah satin finish ya. Cukup mampu menahan karat. Ini model Landsman plier ya guys. Tidak ada untuk menjepit baut ya. Sini ada logo Toho. Di sini juga ada bolt cutter ya, ukuran M3 dan M4. Nah, ini fitur unggulannya nih guys. Ini ada ini ya, wire stripper ya. Ini ada ukuran jenis AWG dan MM ya. Untuk AWG 14, 12 dan 10 yang didukung. Untuk MM 16, 20 dan 26. Mantap sekali nih guys. Ini ada untuk pressnya nih guys ya, yang ini. Nah, ini ada ininya guys, apa, gerigi di atasnya ini. Ini untuk mengikir ya. Oh ya, ini juga udah high leverage ya guys. Nah, ini udah high leverage, jadi sama kayak tang kombinasinya yang biasa. Ini high leverage juga. Ini udah pasti mantap. Nah, ini untuk menjepit bautnya dia di sini ya guys. Nah, ini ada ulirnya ya guys. Ini untuk menjepit baut bisa nih guys. Kali ini nggak ada ya yang kombinasi biasanya. Ini terdapat di sini aja. Untuk handle sama ya, panjang juga sama. Cakep banget guys. Dua tang Toho berdampingan ya. Oke, ini kita timbang dulu guys beratnya. Untuk berat 351 gram. Tes uji kerapatan bilahnya guys. Aman, gak ada yang tembus ya. Hanya di pojokan aja itu. Memang ada celah ya kalau di pojokan itu. Rapat sekali bilahnya ya. Oke, langsung tes potong aja guys. Kita hajar kabel SR dulu ini. Wish, enteng banget guys. Udah pasti jaminan nih. Pasti nggak beda jauh sama tang kombinasinya ya guys. Kita 2x15. Terlalu ringan ini guys. Ini 3x25. Buset. Ringan sekali guys.
coba tes stripernya ya. Kita coba yang paling besar. Mantap sekali guys. Ini agak lengket di sarung tangan aja nih guys. Mulus. Yes, mantap guys. Ini 2x25 ya. 3x25 kabelnya. Cakep. Bisa juga motong dari sini guys. Oke, lanjut kabel serabut 2x075 dari Supreme. Nggak ada apa-apanya guys. Ini kita motong serabutnya ya guys. Mantap. Kita coba stripping kabelnya yang serabut ini ya. Kita yang paling kecil. Bisa ya guys. Nah, ini kita coba tes bolt cutternya ya. Nggak ada baut kecil. Ini saya akan coba menggunakan ini ya, kawat stainless steel 2,5 mm. Ini stainless steel 304 ya. Mantap guys. Ini hasil potongannya juga bagus ya, flat. Kita coba ini potong stainless steel yang bilah depannya. Lebih ringan yang bilah depannya ini ya guys. Oke, kita uji ini, potong seperti biasa, kawat baja rem motor ya guys. Ringan sekali, nggak merudul juga ya guys. Oke, udah terbukti ya guys, nggak perlu diragukan lagi nih. Nah, ini untuk ininya nih guys, yang ininya gerigi di atasnya ini, kalau ada ini ya, misalnya pipa pralon yang habis digergaji, nah, ada
sisa bekas gergajiannya bisa di ini ya guys, dihaluskan dengan ini ya. Ya ini contoh aja nih guys. Nah ini apa, fitur penjepit bautnya ya. Ini kalau yang ini yang di sini ini baut M10 ya. Nah, kalau kita yang biasa, dia menjepitnya di sini guys. Ini udah apa, maksimal ya. Ini bisa masih agak kurang kuat guys, bisa melintir, bisa muter ya. Nah kalau yang ini masukkan dari sini nih guys, ngunci baut. Ini mantap banget ini guys. Ini baut nggak akan meleset karena kekunci di ininya tadi ya, apa, geriginya tadi ya, gerigi dari tang ini ya. Ini kuat ini guys. Ya jadi seperti itu ya guys. Kalau mau buka baut, dibalik di belakang ini ya. Mantap. Ini sangat recommended banget nih guys ya, tang multifungsi dari Toho ini. Untuk teknisi listrik ini udah cukup menjanjikan ini, karena satu tang ada beberapa fungsi ya, nggak terlalu banyak bawa tools ya. Oke guys, demikian review singkat tang multifungsi dari Toho. Semoga membantu. Sekian, terima kasih.